Loiyóre hoódde maincóre hoódde okul fargai de, manúic ín hoódde abbar ARSU party dóriyóre ar moto hodún thiañ lo. Hoódde yíantu, hoódde ítara yíantu sifari goillé de, business goillé de, yíanolla buli ARSA ye hoódde yían sa. ARSA party yían sa. Hoódde tará tará maramari diyóre hoódde, maincóre hoódde, tarár koumore tará mari félaidde. Hoóñkka hoódde, hoóñkka gorí hoó só hotá. Tarár koumore hoódde tará mari félaidde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin ar baf báin ókkol, añára onora ze zendar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo aman asé daitto gorí. Yar bade yián ekkán video clip 7 minit 16 second. Tarik óilde 31 tarik, 8 mac, goto macor 31 tarik, 2024 or iya. Te ere dehó de sokol yián óilde Mog bagi ókkolor thumi nai, ei moigge aiti. Te hotá de beci lamba, zará Borma hotá buzó, onora fúnile buzí faribá. Ar zará Borma hotá no buzó, añí onorare baicca gorí buzái di. Itar hotá fúnile asé théng loi sisire, matá dóri bazi gol pecor bari zagói. Tói añí tuáñra no hoó, tar bade yó zará no buzór, onorare tóra gorí buzái dibolla buli Allar modot loi házir óiyi bái. Ite foila cúrur maze hotá cúru goijjé de thumi nai giyé. Sunamir mesal diyére. Sunami hoile buzótto. Zor tuan ora uri hoódde añárar maze hoódde añára endilla sunamir maze foijjí fán óiye. Naki sunami ibáttu hoódde añárattu loi ói zaibolla buli, házir ói mane házir ói zaibolla buli añára kucíc ókkol gorár maze así. Lekin bála óiye, tar bade yó hoódde añáralla buli endilla óiye de bála óiye hoódde ducmon honnúa, dustó honnúa hoódde añára sini faijjí. Tokriban iín e Rohingya ókkol loi mesal diyére hoódde endilla óit fare. Buzón né? Te yíantu hotá cúru goijjé. Hoódde añára iínottú ucca ói zaibolla, hoódde añára hoódde bonzu mosoma añára hoódde kucíc ókkol gorí, yar bade. Hás gorí Arkanor maze hoódde, Rasidong, Mambara, Kiyokto, endilla Ponuajung, ére ére hoódde beca beci musolman ókkol asé. Beca beci musolman ókkol asé, ítara hoódde, dórmo foron no gorí, zat foron no gorí hoódde añára ítarare endilla gorí sáaijjo modot gorí raikki, ítara endilla gorí roiyé. Ar dui ekkán hoódde mocakil háibar loibar hoódde iín asé. Iín táile yó hoódde, eddúr no. Mane ítara añára modot sodot gorí di, ítara cántir maze asé, en hoitó saádde. Ítara ítarar loi boka no goré, en hoitó saádde, buijjó né? Te yar bade hoódde hás gorí Maundó adde Busidong diyan zagar maze hoódde duwa hoódde party, zibá nam leká de hoór, ere ek sinema dehá zar. Iín hoódde Asúñyok party, sai iya hondilla horak pata Asúñyok party, baáttu goille gaite party hoódde iín damya party, en hoitó saádde. Ecca ma damma ókkol, en hoitó saádde. Horak party ókkol, Asúñyok party ókkol, e Bengali ókkolor, iín aiyóre hoódde Maundó Busidong maze hás gorí, ítara hoódde military loi mili, Sakasa hoódde military re hoódde. Sakasa hoódde military loi mili hoódde ítara, ítarare military hátiyar diye, military hátiyar nile hoódde abar military mare de endilla asé hoódde sai iya. Íte hoitó saádde. Hoódde ítarare military hátiyar di, e Asúñyok party ínore, hoódde ere Maundó adde Busidong maze hoódde ítara fásad ókkol gorédde, military loi miliyóre, en hoitó saádde. Hoódde arbar ítarare party hínore hoódde baáttu background tarar hoódde baár kulor hodún hoódde, activist ókkol. Ziínottú hoódde endilla siyasotor maze ítara maher, ítarattú beci thuijjum ókkol asé, kiyólla beci deri óite hoódde ítara siyasot loi kéladde, ítara hoódde ar monto ítarattú hoódde thiañ foicá beci asé. Hoódde ítara iínore beci buzé. Hoódde ítara amote ítarare bol der. Hoódde ítara bekkúnor moksod óilde, baáre ziín siyasotor maher ókkol asé, ei Asúñyok party iínor, ziín ítarare modot gorér. Hoódde ítara hoódde ítarar hotá bana ekkán, ítarar hotá bana ekkán zana de hoódde ki, ar thupi golai don. Ítara hoódde hár hotár maze, hoódde ar thupi, be ítara fitna ar thupi sine de. Ar thupi diyóre Rohingyare Rohingya hoiyóre tarár zominor maze, tarare bosobas gorabon, safe zone loiyóre Rohingyare héçe don, ítarar moksod óilde yían. Buijjó né? Te yar bade íte hotár moto yíantu lari giyé, hoçé giyé goi, hoódde hás gorí Maundór maze maramari óiye de ére hoódde ARSU party re military hátiyar diyére hoódde ítara hoódde, zettór maze hoódde cóorore, Mog bagi ókkole mani cóorore lorai óiye, ítara manúic ókkol hoódde cóorottú dai diye hoódde doriyar hañsa hañsa, gudar hañsa hañsa ói giyé goi. Héçe hoódde drone plane loiyóre hoódde, iyare maramari óiye. Héçe hoódde 100 foijjonto ARSU party hoódde, manúic ínor fúañti hoódde, asé. Sai iya. Manúic ínor fúañti asé, hoódde ítara hoódde drone plane zendilla zar, hoódde héçe hoódde ítara fire ókkol goijjé, ettú, e manúic ziín mari félaiye ínor hotá hoódde. Ite hoóñkka, hotár hoóñkka lariyóre hoósso. Héntu hoódde fire ókkol goijjé, ARSU party ine fire ókkol goijjé, hoódde ar motto hoódde manúic mari tará maijjé de yían, hotá yíanottú sabut, kúli no hoileyó, hotá yíanottú sabut. Manúic ziín gudar forma mari félaiye Rohingya ókkol. Hé, buijjó né? Ínore, íte hoitó saádde ítarar fúañti ARSU party ókkol 100 foijjonto accíl, ítara, mani, ítara ziín ar, drone plane ókkol zate military marer, ínor uzu hamla goijjé, fire goijjé, hoódde yíantu hoódde ítara, hoódde giya goijjé de. Amoto fire goijjé de. yián íte kúli no hoilé yián buzó. Hóde endilla maze hóde manúic ókkol dái zargói de re. Hóde e ARSU party ine hóde border or hañsar maze, ARSA de ARSU ye hóde border or hañsar maze thiañ ókkol hamar. Ar uggwá maincór nam dóijje Din Muhammod buli. Din Muhammod hóde íba hóde thiañ ókkol loiyóre hóde maincór hóde ókkol fargai de manúic inore hóde abbar ARSU party dóriyóre ar moto hodún thiañ lo. Hóde yiántu hóde ítara yiántu sipare goille de business goille de hínolla buli ARSA ye hóde yián sa. ARSA party yián sa. Hóde tara tara maramari diyóre hóde maincóre hóde tarar koumore tara mari féler de. Hoikká hóde, hoikká gori hoó so hotá. Tarar koumore hóde tara mari féler de. Hóde, añí hóde endilla de, añár Twitter or maze hóde añí diyí video file. Hóde ítarar koume hoiyé de, hóde maiyafuain ókkol dóri dóri loi zargói. Maiyafuain dóri meddín gorér. En gorí óite abba sual goijjó. Maiyafuain din dóri loi zargói hoór. Sóño party, ARSU party, ARSA party, ine hóde maiyafuain keén goré de. En hoór. Fusár goijjé íte hóde, ine to duk kuci ere hoór, yián to hotá, yián to misá hotá re, mani banaiyóre hoór diya. Tar hotá mani andaz onora buzí faribá. Hóde maiyafuain ókkol hóde dóri dóri loi zaiyóre hóde ítara meddín goré, házine loi zai hóde beine ani barai de. En hoi tarar koumor utu to hoi de hóde, añára endilla hóde añí video file, hóde añár Twitter or maze di raikki. Hondilla nazayez hotá saiyó. Buijjó né? In añára Rohingya koume tare hoiyé, íte video file or maze yián buli giya tar Twitter or maze di tuli raikki íte. Buijjó né? Te yar baade hóde in bekkún misá hotá eriya. R2P hóde itarar har hotá hóde R2P r mani golai don. Rohingya koum, Rohingya koum hoiyóre hók loiyóre Arkanor zominor maze itara bosobas goron, itarar safe zone don. Itar hotá e ahéri moksod óilde yián mor báiyain. Buijjó né? Te ere aró beci hotá ókkol hoiyé añí, dur hoi no farir báiyain, zara mor hotá buzó, onora fúno, Borma hotá buzó zara fúno. Itar hotár andaz, hoikkáttú hoikká gurai, hoçé gurai, ite hondilla gori interview der, onora só. Háñsare misá banai, misáre háñsa banai. Ite de asé, interview de in bekkún misá hotá. Ei zin maramari ókkol gorer hín de asé, ARSU party de ARSA party, tara tara dormiyanor maze, mani, foicá hamai farar, pake no bonot de tolla buli tara tara maramari, tara koumore tara marer de. Maiyafuain ókkol meddín gorer de, itara gorer de. En hoiyóre hóde añárar uore elzam de, endilla endilla hotá ókkol ite ere hoiyé de báiyain, buijjó né? Ar activist, Rohingya ókkolor activist or uore ze elzam án diyé ite. Activist ókkole fúnile onora buzí faribá itar ite, tumi niya ite, ó Rohingyar murubbi ókkol, zara baár mulkor maze Rohingyar hók olla ham gorór, onorar uore hondilla elzam diyé só ite. ARSU party re de ARSA party re, fisottu background, back side or maze ham gorór de in óilde, hóde siyasotor maze maher cúinjang asé de, beci derite hóde siyasot gorór de, ítarattú hóde beci ettú zon ókkol asé, thiañ foicá beci, beci asé ítarattú. Yián bumi ítarattú beci beci asé. Hóde ítara thiañ ye foicá ye siyasote, hóde ítarare modot gorór de, ítarar zoriya fosad ódde yián hoitó sar de ite. Hotá buijjó né, tuáñrar uore dhoóñr elzam diyé ite. Buijjó né, mor báiyain murubbi ókkol. Tóile ó Rohingya ókkol, ar de asé, hoibolla cókti no zer, onora só, e Mog inor erada hondilla, itarar moksod hondilla, ki Rohingyare hók dibar moksod? Tarar moti raibar moksod? Tarar dhoilla dhen wak gori diyóre, naki Rohingyare gulam banaibar moksod? Onora ki hók hotá doibar moksod? Yián onora fúnile buzí faribá. Baral Rohingya koumottú eddur aijja 60-70 bosór fiça hái baade uddúa, genocide hái baade uddúa, ar moto Moge Mogor dec hoiyóre Arkanore banadde, eddur to zodi Rohingyattú ehsas no ór hoilé, ar Rohingya koum hodin duniyattú miti zaibo de yián buzá foribo. Tar baade yó añára Rohingya koum musolman hísabe bazi ókkol añára Allar hukum nobir torikare añára cúri no diyum. Añárattú kolma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah zara foijjó, kolma ki zadde, kolma ki hoiyé de, Allar nobi ki goijjé de, ki hoiyé de, añárattú rasta íba ora foribo. E ine, e Buddhist ine, Mog ók Borma ók, Rohingyare hono dino Rohingya hoi hók dibálla toiyar nái bazi ókkol. Arkanor zomin maze ítara wafes nibo, ec cómot nibo, ítarar gulam banai zaibo de, holla tuli no fariba, zuta banaiyóre rakibo de, yián clear bazi ókkol, buijjó. Allah subhanahu wa taala fura Rohingya koumore buziyóre Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre juddojuhud gori nizor hók ore loibolla Allah toufik ata gori douk, ettefak unity bolla toufik ata gori douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.